Kaffisoriareerluta aaqqakkuinut massakkut illoqarfimmut apuuppugut. Røde Etagehuset eqqaani. Aamma qatserisut. Nå. Ilaaqqut akiuuppoq. Karina, sussamaartagut una? Kulturaften. Kulturaften. Paasinnginnasuuvoq. Ila inuiarpattupilussuupput. Run, Forrest, run. Peqqinnissaqarfimmut alakkaasut. Balloninnannikoq. Aa. Ui. Ja. Tulliani sumukalerpugut? Atsuk. Arlaannik. Suminerput tutoriasaassuu. Bo. Sinippoq.